Thomas Wyn Jones sy'n enw i, a dwi'n dod o Rostan Ychigo. Dwi'n meddwl bod awgylchion bwysig oherwydd mae'r sbwriel pobl yn mynd i safle o tylenwi a maen nhw'n jyst yn llenwi'r byd a maen nhw pobl sy'n byw'n agos mo'n drewi a maen nhw'n llosgu nhw a maen llosgu'r amgylchedd. Dwi'n meddwl sy'n codi ymwybyddiaeth pobl o beth sy'n digwydd i'w sbwriel nhw a unwaith maen nhw'n gadael y bin a sut allan nhw ailgylchu fwy a wneud mwy o fyniau ailgylchu ym mhob man felly. Wel, jyst meddwl am ffyrdd o godi ymwybyddiaeth pobl a gwneud siŵr bod yna safleoedd ailgylchu mewn ardaloedd lleol felly.